Haino hailam sogo khajani takote bukhuk songrongno somung channel tinike tui phaijau ka ata khaisana nene phaidian video paesak nai tongdike bahaikhe norom kha ata chaoiman norom nugui manana nahade ang ata o som kisari rekha khorowui ang packet ni ata nakha norok nangkha ke khula pano naimano ang packet ata ashirwad no nakha ke som kisarui bului ri rekha ke take sapik man digi thangsi nai nahade ang tui kutung baisi sapik nai tui kutung nakha tui bo asu kutung ya মানে tangi manai ja teuita মানে kutung lulu engke asu sep sep eta kutung engke tangi manai ja teuine nakha ke tui ekloge norok tar di kisa kisa kanyor di kisa kai rino sapik angke ojon mano sob সময় norok ata moida no sapik ba hain kanyo sapik di nahadi mohake bulkha engke tabuk ta kisa sana rena nangnai tai rena nangli ta kisa rekhaino engei thangana engke abono tabuk ta sari riphinai tuino yama haike kisa kai sapigi khaike hangke ke ojon mano ta abo haike nahadi sapigi na khamo haengkha bisi kwrak buya bisi norom buya ekdom ojon khaino ang abo haike no sapika nahadi mo haengkha kutung bai ba te norom ngi thango ta ke tabu obono sapik bai ke nahadi mo haike kha ta budul khaibai giranai nahadi ang budul satta budul kha naitho ke dului na kha ke tabu bono kholobui tonga na yak rok poriskar ke ang sapik mani sugra na yak rok ge bono tabu kholobui tonai ta mairang bai kholobui ri rekha nge kholomani yagulo yagrok subai ke bangke tabo khai belenan digi thangsinai nahadi ang ata gura haina haina phika taisa ang kuno thogrok bai belaya thok bai seria ba bage ata gura no na khangke belema jagao kisa ata khore rekha jate serai bia teyeng na bage nge nahadi mo haike tabo belenai kiting naitho kanyo belai nawana Atano bo nahadi mo haike belai nai ta teruk khaiye asa phankai ba sinya kai ba khaksa patla khaksa rejangai thanai se bisi phankai sinka kai bo omo haike no naitho ke nahadi belai oi na kha mo haike asuk reja buya asa patla buya khai ojon khai na kha mo haike no belai nai te kaisa no bo haino hai nahadi mo haike no teruk khai belai nai একদম কিটিং নঙ্গই থাঙ্গ বিনি বর্ণ নাইথক ngei ke abo sapik tini je kaham mangna nango tangke karak kai sapik kai bo kinarok phatiwo ke abo hanggang kai phatia ekdom ojon khana hadi mo haikena jotono belai na ba khe ang ke satta no belai bai khe tabuk serma digi thangsinai ekdom reading jak gang kaisa tawa box haka tawa bo tungkhaba tabu ri sinai aste kanyo ri nai nahadi mo haike no ke bisi nahadi kisa phutik phatak ngai haike kaino phirogei renai ta mane asu phumulongnani jora reya ta bono ke kisa phutik phatak ngai haike no ayang bo phutik phatak ngai haike phili renai nahadi mo haike nai thokngo ta mo haike ekdom angkhe mo haike sakhai belen thokjago ang phumulongna bo jora reya mo haike no ke nahadi baisa digi ngai thanga phili nai khe ke khang ke tikhlai rekha te kaisa haino hai khaipi nai mo haike mangno tikhlai nai ta seri nahadi norok nugui tongkhana kisa phutik phatak ngai phumuloksa haimani jora hangkai no bono phili rena nangota ge tabu bono phili ri sinai nahadi mo haike phili ri renai ke tabu tai baisa ba haino phutik phatak ngai hainai ikona sijagi stongka phutik phatak ngai haimani ke ojora ka phili renai nahadi bo hainai thokngota gamon bagai tabu kisa srapsa tonai ton khaina taisa tikhlai khine kuno phumulongnani jora riya ta bono phumulogri maya nahadi ojonongkha tikhlai kya ga obo haike no taisa haino hai sernai omo haike mangno jotono serbai sinai ta norongno thani kaisa koimung nor jodi na ani channel ko talang to khankai nor ani channel subscribe khaire di ta ani video no like ri di ta share khadi nongni friends ta family rongno norne hamjamang belai no nango nor ano comment rok sinya bota pok di asek no hambai nahadi omo haike no naitho ka ang ata seri na bai sinai jotono je tongmani no oba haike no seri na bai khe nahadi naitho khlai motom jib dokha angkha ata rok serka mungi khai kheno motom jago ke sanan digi thangsina ang pias rawui na khan rok
pias rok thokjai engke tana di nangkai norok sosa rok gajor rok phano rawai na di gam pore engke ang mui nakha aluk dom mane aluk mui aluk no rugui songjakta engke obono aluk dom hono hai adiba engke aboni bage ang aluk mui nakha tabuk chanani digi thangsinai nahadi khakhaya norok buji mangkhana hanai bahaikhe ata norom khai chaoiman tui kutung bai sapika engke belai no ata noromui tongo engke ang norok no swkagui phunukgono nahadi swkak engke kintu ata thanda je kutung ke hoku phaikamo thanda se haifano norom ongui tongo nahadi bisik norom norok nugui mangkhana engke obo tabuk chaoui mangkha norok omo haike no chadi tinini bage singning siteng taisa norok bai malai phina haino hai next video bo jodi no norok ano comment rok sidi ani video no chajak tongkha kai asok no hambai।